Hainga táis monot raik, Bormar sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Duggún gorib gonda asé, iínoré tui beca beci zulum goror, beca tui duanot faileyó maros, rastat faileyó maros, tui moli faileyó maros, hábes faileyó tui maros. Tui ekmattro goródde iín tor hóor zibár nam Maádulla héen hoilé, ibá óilde ek namor foriso uggúa tabbé. Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 2022, 26 tarík. Fura duniyar mazé zeduggún añárar Ruáingar ektivis ókkol asó, ulama ekram ókkol asó, añárar danicor báiyain murubbi ókkol asó, iín beggúnoré aziya ek hotá bisar. Ze bisargán ziyán niki Mondur uttore, Mokkatar mazé Seraú hoó, ar añárar decor mazé Ruáinga hotár mazé ziyánor nam niki Mangala hoó, aññí Mangalar kessú fura hóbor loi, fura dhithelor sáte onorár muúntu házir óiyi. Baki óti fare añár hotár mazé ekkinícco zodi ki golti tákileyó, ar zeduggún Mangalar báiyain óti murubbi ókkol, ar baki oinno oinno decor fura Arkanor murubbi ókkol beggúnottú foila sátor mazé añár goltigánoré aññí maf sai. Éçe bútore aññí hoiyúm de éçe bútore ziyán sóiyi asé, onorá fura dhitheloré tahkikat goríyaré, joldittú joldi ekcon loiba de yían aññí onorá beggúnoré aros gorí zair. Baki zibá eggúa añárar hókkor jamaat asé, ibár torfóttuno fura dhithelor sáte, ziyán niki Mangala asé, Mangalar murubbi ókkolore hoói zar. Ziyán niki Mangalar mazé zibár nam niki ukkata, ehón laiccé zibá ukkata asé, zar nam niki Muhibbulla, bafor nam Nur Ahmod. Ar híbar hóor zibá niki asé, Maádulla, Halamiya Maádulla hoóderi beggúne, te beggúne siní faró de héçe bútore. Toi hás goríyaré aññí Muhibbulla zibá hoór laiccé ehón ukkata tui uggúa gura fua tui zibá niki ehón tui Mangalar mazé asós. Toré fura koumor torfóttu zibá añárar Arkanor zobinor mazé, Arkanor zobin azad goríbolla zibá añárar hókkor jamaat asé, ibár torfóttu, ar fura koumor torfóttu, ar fura Mangalar mazé zedún maiyafuain, morotfuain, murubbi ókkol, ulama ókkol asé, iín beggúnor torfóttu aññí toré aziya 2022, 26 tarikor mazé aññí toré nosiyot ísaippá, ar fura koumi Mangalar mazé zedún murubbi ókkol asé, iín beggúne itaré buzáiyaré onorá rasta, bála rastar mazé aní fare fán goríyaré onorá beggúne aros goríbo bóliyaré acá ummot gorír. Baki Mangalar mazé ite Nur Ahmodor fua zibá Muhibbulla hoór, ite ze zulúmmun niki cúru gorí di félaiyé, áto Bangladecor mazé 11 lak, 12 lak Ruáinga zendilla niki rifuji óiye, Bormar govormente jenosaid goríyaré zendilla niki rifuji óiye, Bormar govormente zulúm gorí, híyattún aró dhabol zulúm ziyán asé, yián Muhibbulla hoóde ite Mangalar mazé cúru gorí diyé. Nombor 1, ite óilde uggúa boro tabletor uggúa godfather. Onorá beggúne zano de héçe bútore zibá Muhibbulla hoór, 25 bosór, 26, 27 bosór, éçe bútore uggúa boósor uggúa fua, tabletor uggúa boro godfather, ite tabletor thiañ loi Mondur mazé duan kinné diyan tinnan, baki gudá duwa, baki sóddo sótkáne zaga kinné. Toi itar fura zeduggún dhithel ite tabletor thiañ loi koumoré zulúm gorí gorí, iter farat, oinna farat, no ulama ekram zedún moloi sáb, muhaddes sáb asé, no ite iínoré dam de, no ite iínor hotá fúne, ite ekmattro farar mazé zeduggún gorib manúic asé, iín beggúnoré ekmattro decor mazé zendilla dán urat dibolla zendilla hólas asé, héndilla gorí uggúa sañsé hái félai diyé, zar nam niki Muhibbulla, tabletor godfather. Hotáre bála gorí aró fúni aró lobi. Allar ekkán din sára tor góror mazé 25 zon, 30 zon tor góror mazé fára diya foré. Iínoré ki tui thiañ di fára dos de? Ar tui zodi ki bála manúic óile fottí din Allar din sára 25 zon, 30 zon, 50 zon tor góror mazé faára de de, yíanor moksúd sán ki? Ar tor góror sarér hañsáttu tui dhabal diyós. Tui mone mone tháijjós de tui tebilót tiañ liyaré fura Arkan, fura Mangala yián tor, tui héndilla tháijjós. Házar lakól kurul tiañ wala munafek boni giyói de tebilót ala ókkol duniyar uttú aziya házi giyói de, ei Muhibbulla tottú zana asé né? Toré ibá cúrur mazé toré ibá fas warning hísafe toré zanai dir, hár hókkor jamator tonzimor bútottu baki zedún murubbi ókkol asé, bisar hár ókkol asé, ín beggúnor torfóttu. Please, tui zodi ki faille Mangalar mazé zeduggún gorib gonda asé, ínoré tui becá beci zulum goror, becá tui duanot faileyó maros, rastat faileyó maros, tui moli faileyó maros, hábes faileyó tui maros. Tui ekmattro goródde iín tor hóor zibár nam Maádulla héen hoilé, ibá óilde ek namor foriso uggúa tábbe. Fura koumottú zana asé. Tuáñra tui tebelet ho házar, ho lak tui besi, ho thiañ tui zama goijjós de tor fura detail. Ziyór name ho kuthi, folanar name ho házar, har name thiki ze duggún sis ókkol tui kini aró raikkós goijjós, fura ekkán, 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 ekkán hátá holomor mazé leká asé, beci din tui hái no faribi. Ar duniyar uore tui óiye de uggúa hailla bínnar gura fua. Tottún aró bout boro boro naingeri tamma ókkol héndilla seide ong mani 10 kelas fas, buira, mastor, digiri, dhoóñr maincór fua, hándanir fua, ze niki nizor koum loi gobdari goijjé, munafiki goijjé, nizor koumoré zulum goijjé, nizor koumoré lou háiye, hítar háir duniyar mazé nái de híyan, sokore tui áñçaiyar sa, ei Muhibullah, toré fura koumor torfóttu azi aññí toré nosiyót hísafe zana dir. Hon thaimor mazé tui gafi zaibi goi, no toré zasé mar 25 zon, 30 zon no hoóis, tui Mangalar ín beggún aní tor góror dhebalor sairé hañsáttu tui áñtiyar diyére fára di, tui zodi ki toré zodi ki basaibólla soódde óile, tui honódin basai no faribi, zedin toré Allaye no basa. Tui mone goribi de zedin toré Allaye no basa, honnódin tui basi no faribi, tui militeri Bormar ín beggún aní tor góror sairé hañsáttu tui zodi ki dhebal diyaré, dhabol, dhabol, dhebal di zodi ki cót cót militeri aní áñtiyar darai buá gori airi toré fára dileyó, toré tui basi no faribi, Allaye zedin toré no basa. Yián toré úciyari hísafe toré zana dir, zodi fura Mangalar zedún gorib gamdha asé, ín beggúnottú zedún foicáre tui sañsi háiyos, zedún maincóre tui maijjós, zedún maincóre tui zulum goijjós, ín beggúnor ekzon ekzonor góror mazé zai tui zodi ki maf no sós, tui zodi ki tarár uggúa uggúa thiañ zodi ki dine felodde óile, toré maf gorá no zaibó, añárar hár uggúa tonzimor bútottu. Yián tui bála gorí ar zani lois, Muhibullah. Ar hás gorí tor baforé tui zibá hóc gare eré ainnós, ibá honódin kobul óito no, tor ín tebelet besar thiañ, tui fura koumottú fusái loi sa, yá ekkán. Ar tui tor hóoror adot ziín faiyós, tor hóor Maádullaye nac gorí félaiye fura Mangalaré, baade oinno oinno fararé yó. Ín fura koumottú zana asé. Toi aññí eddúr hoitó no sair, aññí toré tui uggúa añár Ruáingga bái, tui uggúa añárar Ruáingga bái, añárar musolmanor dórmor mazé ek báiyore ek báiye zulum gorón yián honódin nái. Tui loi añárar loi honódin ducfana ducfoni nái. Tui añárattú foicá no hás, añára tottú foicá no hái. Ekmattro toré social media mazé aziya toré foriso diya foijjé dé, tui koumoré zulum goror, koum basi no farer, yiánor zoriya. Ar Mangalar mazé zeduggún koum asé, maiyafuain, morotfuain, beggúne miliyaré, ekkeda thaim accíl dé, tor zulum bordac gorí no fariyaré, tolla dorhás dil dé thaim asé. Lasor mazé dorhás hín loiyaré, militeri só uottú mundúttu fura department beggún lami accíl, toré dóribolla. Baki zaiyaré tui zibá nemure mú asé, itaré baf dhaikkós hísafe, itaré tui muúntu aní, thiañr bunda di, thiañr boská di, uún beggúnoré duñra di, zeduggún maincé toral tolla buli aró dorhás dil, manúic iín beggúnoré tui nemire loi zai, iín beggúnoré zulum gorí, ar dorhás dibi ne bili hoi, áte thénge habos fonna loi, Manúic ínottú foicá gunaré loi héndilla gorí tui eri diyos dé, tor ekkán, ekkán, ekkán zeddúr zulum goijjós, tor zulum beggún háta holom ammare beggún leká asé. Tui Muhibbulla bicí din hái nofaribí. Zodi zeddún maincóre zulum goijjós, manúic iín beggúnottú maf sai, manúic iín beggúnoré mosídor muúntu tíya gorái, social media ammare fura video banai, aññí zulum nógorí, zodi ki zulum goijjí dé óileyo, aññí koum beggúnottú maf sai, héndilla gorí zetodin foijjonto social media ammare fura koumoré tui Muhibbullaye zana diyaré no aiyós, tor baforé tor hóoccó loi, ettiri foijjonto tui Muhibbullaré maf gorá nozaibóu fura koumor torfóttu. Yián tui zani lois, aijja lóti dile dile tui mani lois. Koumoré ze zulum goríbou, hítar háit nái. Koumoré ze bálai goríbou, koumoré ze sára dibou, hítar be háit asé dé. Añárar musolmanor dórmo ammare héndilla nái. Mangel ammare, Mog accíl dé thaim ammare, Mogor fuaye héngori zulum nógoré, tui ze zulum tui cúru goijjós. Noóile Mangelar manúic beggúnor hoitó hoó. Maiyafuain, morotfuain, Mangel ammar zedún asé, iín beggúnor hoitó hoó, héçe hoilé video banai aile noóibo. Ó ziín niki tui foicá hoóri hábaiyar tor camic tamic hodún tura mura asé, héçe zasé tor camic ó boóut zon, 20 30 zon, 50 zon. Tor camic ei goródde no táibo né, tor tabletor bunda tunda añçadde no táibo né, hítararé loiyaré video banaile ham noóibo. Buijjós né? Ín eçé beggún leká asé, tui farar maré honná zor, honná nozor, Mondu hondin zor, Monduttu hondin aiyór, ho tarikót aiyór, ho tarikót gólor, tor fice fice fura koum asé, fura báiyain ókkol asé. Zodi ki tui rasta yiánottú tui lori no zos goi, koumoré zulum goródde híntu zodi ki tui lori no zos goi dé óite gele, tor uore ki háñcor aiyé dé yián Allah fu alome zane. Allaye toubar doroza tolla bóliyaré Muhibbulla ehóno kúla raikké, tui zodi ki touba goríyale bála óiyaré aiyós dé óite gele, toré añára beggúne óite, añára jamaat óite toré beggúne maf gorí di félaiyi. Zodi ki tui zulum yiánottú tui no aiyós, fura koumorttú tui maf no sós, taráttu zedún zulum goijjós, farar maré zedúggu manúic tui maijjós, tor hóore maijjé, ar zedúggu manúicottú foicá háiyos, zedúggu manúicoré dorhás diyé buli hoiyaré eén goijjós, oón goijjós, iín beggúnottú tui góror góror zaiyaré maf sai, social media ammare video banai no aile, tor uore ki zulum aibó dé yián ekmatro Allah fu alome zane. Ato tui Arkanor militeri beggún aní fára di rakís, toré Allaye no basaile honídin honíkiye basai no faribó. Tui zodi ki Allar waste ham goijjó dé óile Allaye toré basaibó. Tui zodi ki Allar munafiki goijjó dé óile, koumor lou beccó dé óile, koum zulum goijjó dé óile, Muhibbulla tui basi no faribí. Aziya 2022, ekkuri 6 tarikór maré toré warning hísafe hotá yián diyí, baki muúntu aibó dé híin loiyaré tolla boro sóbut asé, ar tor fura detail, tor fura foto, tui hoçé zor, hoçé nozor, fura beggún asé. Tui zodi ki gom ói no zos goi óite gele tolla háin nái. Toi aññí hotá lamba ói giyé, eddúror mazé céc gorí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.